Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye saq ruhil ch'oolej ut anchalil ch'oolej. Chiru li kutan ewer xoo'aatinak chirix chanru naq li apóstol Pablo naxk'utb'esi ajwi' li xrahom sa' xk'ojob'ankil xch'ooleb' eb' li jun tasal sa' xk'ab'a' li usilal li naxk'ul ajwi' a'an naq nak'ojob'aak li xch'ool xb'aan li Qaawa' Yos naq natawlimank sa' xyanq eb' li ch'a'ajkilal. A'an ajwi' kixyal xq'e xk'ojob'ankil xch'ooleb' eb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Yos ut yooq ajwi' chi rilb'al chanru naq kixyal xq'e xjunajinkileb' malaj xch'utub'ankileb' eb' laj paab'anel jo' naq ke'xyal ajwi' xq'e xb'aanunkil a'in eb' li apóstoles jun tesal. Sa' xk'ab'a' naq wankeb' li qas qiitz'in li toj maji' neke'k'iik, toj maji' neke'kawu sa' li xpaab'aaleb', ke'xwech'i chaq rix li apóstol Pablo ut wankeb' li ke'yehok re naq moko tz'aqal neke'rahe'k ta xb'aan li apóstol Pablo. A'in kik'ulmank xb'aaneb' li junjunqeb' laj paab'anel aran Corinto. Ke'xk'oxla naq laj Pablo moko chaab'il ta li xch'ool, ke'xk'oxla naq q'etq'et li xch'ool ut naq ink'a' naxnaw k'a' ta wi' raj ru tixb'aanu. Sa' jun chik li aatin, ke'xk'oxla naq wan naq naxb'aanu a'in ut wan naq naxkanab' xb'aanunkil. Ut a'in moko us ta cho'q re junaq li apóstol, chankeb'. Ab'anan li apóstol Pablo kixchaq'b'e rik'in xyeeb'al naq jo' li apóstol Pablo jo'keb' li apóstoles jun tasal yookeb' chi xb'aanunkil li wank sa' xb'eeneb' xb'aanunkil jo'eb' x'apóstol li Qaawa' Jesús ut yookeb' chi xb'aanunkil chi tz'aqal re ru. Wank wiib' li na'leb' li nach'olob'ank re li xch'ool li apóstol Pablo jo'keb' eb' li neke'ochb'enink chaq re, naq saq ru li xch'ooleb' ut tz'aqal yaal li neke'xye. Li xxe'il chaq li aatin li saq ruhil ch'oolej sa' li raatinob'aaleb' chaq eb' laj griego naraj xyeeb'al santilal, malaj li xchaq'al ru xch'ooleb' li apóstol jo' li xwanjikeb' chi chaab'il. Ut li jun chik li aatin a'an naq neke'xb'aanu chi anchalil li xch'ooleb', chan. Li xyaalalil, at was wiitz'in, a'an naq maajun raj reheb' li qas qiitz'in, chi moko eb' chaq laj Corinto, ke'ok raj chi xwech'inkil rix li xwanjik ut li xsaqil ru li xyu'am li apóstol. Xb'aan naq li apóstol kixch'olob' ajwi' naq chixjunil chan naxb'aanu ut nachalk chaq rik'in li Qaawa' Yos, moko yal naxyoob' ta rib' xb'aanunkil li na'leb' li b'arwan naxb'aanu. Ut nawaj naq taaqak'e reetal li naxye qe sa' li hu Segundo de Corintios capítulo 1 versículo 12. A'an a'in li k'ojk'o wi' li qach'ool, xnawb'al naq xoowank sa' santilal ut tiikilal sa' li ruuchich'och' a'in sa' xk'ab'a' li Yos, ut q'axal wi' chik naq xoowank sa' eeyanq laa'ex, moko rik'in ta xna'leb' li ruuchich'och', rik'in b'an rusilal li Yos. Chanchan naq eb' li xik' neke'ilok chaq re li apóstol Pablo ke'xtaw ru chi jalan, ke'xtaw ru chi ink'a' us eb' li raatin li apóstol Pablo li kixtz'iib'a chaq rub'elaj a'in. Jo'kan tana naq li apóstol Pablo kixtz'iib'a chi jo'ka'in sa' ajwi' li capítulo 1, versículos 13 ut 14. Ut nawoyb'eni naq laa'ex chan li ak xetaw ru xyaalal chiqix teetaw ru chi us naq laa'o leeloq'al jo' naq laa'ex li qaloq'al laa'o sa' xkutankil li Qaawa' Jesús. Rik'in li aatin a'in li apóstol Pablo yoo chi xyeeb'al naq chixjunil li k'aru kixye, li chixjunil li k'aru kixtz'iib'a, kutan saqeneb' ru. Ut nawaj xyaab'asinkil li naxye qe li hu Segundo Corintios 1, 13 ut 14. Xb'aan naq li k'aru xqatz'iib'a eerik'in ka'ajwi' li yookex chi rilb'al ut chi xtawb'al xyaalal. Ut nawoyb'eni naq laa'ex li ak xetaw ru xyaalal chiqix, teetaw ru chi us naq laa'o leeloq'al, jo' naq laa'exaq li qaloq'al sa' xkutankil li Qaawa' Jesús. Rik'ineb' li aatin a'in li apóstol Pablo yoo chi xk'utb'al ut yoo chi xch'olob'ankil naq eb' li raatin kutan saqen ruheb', yo'on tz'aqal wank naq eb' li raatin tento raj naq te'tawmanq ru jo' tz'aqal a'an yoo chi xyeeb'al ut yoo chi xwotzb'al. At was wiitz'in, sa' xb'een a ruuchich'och' a'in wan naq li qaatin, wan naq li qab'aanuhom natawliik ru chi jalan xb'aaneb' li jun tasal. Ninnaw naq maak'a' nokoru xja'lenkil, maajun neke'kana chi sa xch'ooleb' rik'in li qaatin, rik'in li qab'aanuhom. A'an li kixk'ul chaq li apóstol Pablo, maawa' ka'ajwi' li apóstol Pablo, ke'xk'ul chixjunil reheb' eb' lix apóstol li Qaawa' Jesús. Li Qaawa' Jesús ajwi' kiq'ab'aak chi xb'aanunkil jun li na'leb' li ink'a' us. Laa'o ajwi' maare tootawliiq sa' junaq li hoonal b'arwi' tooq'ab'aaq chi xb'aanunkil junaq li na'leb' malaj junaq li k'aru li ink'a' us li ink'a' qak'ulub' xb'aanunkil. Ab'anan, qajultikaaq xb'eenwa naq laa'o poyanamo. Li xkab', junelik wanqeb' li te'wech'oq ut li te'xye naq ink'a' us a'in, ink'a' us x'ile a'in, moko ka'aj ta wi' laa'o li ink'a' taatawe'q ru li k'aru yooko chi xb'aanunkil. Ab'anan, qab'aanuq taxaq jo' li apóstol Pablo kixye naq kixb'aanu chixjunil chi anchal xch'ool cho'q re li Qaawa' Yos ut a'anaq taxaq ajwi' li qayom qab'aanuhom laa'o toj chalen sa' xkutankil li Qaawa' Jesús. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.